Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, lub sij hawm hnub no kuv ho yuav rov los npaj qhia ib tug tshuaj rau peb. Tus tshuaj ntawm no nws yog tus tshuaj zoo mob, mob ntshav siab thiab mob ncauj plab na. Yog tias leej twg paub lawm los ho thov txim, ho yog tias tus twg tsis tau paub no los ho los nrog kuv saib coj mus pab rau nej tus kheej na. Tus tshuaj ntawm no ces nws yog cog xwb. Nim no ces tib neeg muab cog tau ntau lawm tiam sis thaum ntej ces tsis tau muaj ntau, ces thov nej nrog kuv saib tau. Tus tshuaj yog tus no na. Tus tshuaj ces zoo li no. Yog hais tias leej twg tau mob hais tias mob ncauj plab no ces nej mus khawb cov cag coj mus tshawb haus los kuj tau, ho yog coj mus txiav de tej nplooj txiav tej kav no coj mus tshawb haus los yeej tau ib yam na. Kuv twb muab rau kuv tej txheeb tej ze lawv siv yeej zoo lawm, kuv thiaj li muab coj los tham qhia rau saum fuab saum cua no rau peb sawv daws tau xyaum mus, tau pab rau peb tej txheeb tej ze mus ntxiv tom ntej thiab. Tus tshuaj no ces kuv kuj cog tau na, ntawm kuv tsev kuv yeej cog tau. Yog tias leej twg xav siv los sis xav tau coj mus cog no ces hu rau kuv na. Kuv li xov tooj thiab kuv li email, Facebook kuv tso rau hauv qab ntawm no. Yog leej twg xav siv no ces ho hu xov tooj rau kuv los sis xa email rau kuv los tau. Tus ntawm no ces kuv tsis paub tias peb Hmoob hu li cas, tab sis yog Nyab Laj no ces lawv hu tias cai mật gấu no na. Tej thaum yog peb Hmoob yuav hu ntoo tsib dais no los yog kuj yog. Qhov uas yooj yim paub na, qhov yooj yim paub ces tus ntoo no ces nej mus muab coj los, nej muab de coj los noj hauv nej qhov ncauj no yom. Thaum nej muab de coj los noj hauv qhov ncauj ces nws iab iab, thaum nej nyuam qhuav noj ces iab iab tiam sis nej noj tag ntxiv ces nws qab qab zib nej lub ncauj li na. Ces li yog tias nws iab khoob xwb nws tsis yog na. Kuv pom tias muaj ib co nws kuj thooj li no tiam sis nws tsis thooj no, thiab cov no ces nws cog nws yooj yim cog heev li na. Hais rau nej paub tias nej txiav li no coj mus txhos xwb nws yeej ciaj na, tiam sis tus no yog kuv txiav tus ntsuag mos mos coj los qhia rau nej li no xwb ces nws yuav tsis ciaj. Tab sis nej txiav tau cov laug ces nws yeej ciaj zoo heev, ciaj cuag li qos ntoo li na. Hais li ntawd rau peb, yog leej twg xav tau coj mus siv no los hu xov tooj rau kuv ho. Yog tias nej cov nyob ze no los nej ho tuaj txiav ntawm kuv tsev los kuj kuv kuj muaj. Ho cov nyob deb no ces nej ho hu xov tooj rau kuv, nej xav cog los kuv ho xa los rau nej cog tau na. Thov peb ua neej nyob ces kuv thov hais ib lo lus rau nej tias peb nyias muaj nyias roj nyias ntshav ces qhov uas yuav haum thiab tsis haum ces kuv kuj tsis paub, tiam sis cov uas hais txog mob ntshav siab no ib yam li Nyab Laj hais tias cao huyết áp ces leej twg haus los nws kuj yeej ntxim ntxim li na. Es thov sawv daws los txhawb nqa kuv, es kuv yuav muab qhia ntau yam los tom ntej no. Yog leej twg siv tsis haum no los ho hu rau kuv, kuv li mam qhia mus ntxiv rau nej. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, es thov nej txhawb nqa kuv mus tom ntej, es peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo sawv daws.